Zikir iku apa sih? Panganan apa sih zikir itu? Maksudnya zikir iku apa? Wis. Zikir iku Pak bahasa Arab, bahasa Quran, bahasane orang Bojonegoro adalah eling. Iku secara lugat, secara bahasa. Secara istilah zikir ini adalah tempatnya di dalam hati, sadar lan menyadari ruhmu bahwasanya semua yang berperan di alam semesta ini hanyalah Allah. Allah sing kula maksud hidup, hidup sing kula maksud nggih niki. Nggih niki. Dan niki ya ana njero, ya ana jaba. Nggih niki sing menyelesaikan awal lan akhir semua persoalan. Untuk bisa ketemu nggih niki iku kados pundi? Pun. Bagaimana kita bisa caranya bertemu terhadap nggih niki? Nggih niki pun dong nggih sampean nggih. Bapak Ibu, kita di syariat itu diajarkan zikir jahri. Unenane afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Iki ana sisteme. Ketika sampean ngucap la, iku kepalane sampean tarik nganan. La. Ketika ila munggah ngeten iki terus pas ilallah encepno menisor nang jantung hati sampean. Tidak ada Tuhan selain Allah. Dadi segitiga. Nganan munggah mancep ning ati. Artine iki zikir secara jahri iki sistemne kaya ngene maksude kepala sampai tarik nganan iki bedol, seakan-akan bedol pohon itu. Terus illallah encepno ning jero ati, artine hati iki ojo ditanduri sajarah hubbus syahwah, tapi tandurono Allah, tanduran Allah. Wis. Jadi tanduran ana loro, siji hubbus syahwah atau nafsu, loro tanduran Allah. Iku sistem ning syariat. Tapi iki gak cukup. Gak cukup kanggo bedol niki dereng cukup. Dereng cukup. Akhirnya kita ketemulah zikir di thariqah pada umumnya disebut zikir khafi atau zikir sirri. Artinya lesan kita sudah tidak mengucap la ilaha illallah, tapi hati terus mengucapkan Allah, Allah, mlebu metu Allah. Wis. Iki supaya tanduran hubbus syahwat tadi iku hilang. Cek dadi tanduran Allah. Iki pun dereng cukup. Belum cukup dikatakan sajarah niku merotol sedaya saayat-ayate dereng. Artinya manakala panjenengan iku zikir jahri kali sirri atau khofi mang, endingnya, terminalnya, ruh panjenengan bakal dimasukkan Allah di dalam alam mukasafah. Alam di mana di situ akan bertemu alam malakut jabarut lahut. Alam di mana jenengan iki dibukakan pintu kegaibane makhluk. Di sini, Pak. Cara sampean itu penuh karomah, penuh ilmu hikmah, ilmu yang tidak bisa diterima oleh akal sehat manusia. Contoh.
Wong berobat iku macam telu Pak. Ono medis, ono non medis. Yang siji adalah hikmah. Medis dokter kono, non medis mohon maaf. Iki orang sing nambani ada trik nih loh. Ngerti? Trik. Urusan sembuh gak sembuh urusan Gusti Allah. Umpama kula sebagai trik. Sampean gak ngerti trik kula. Pak kosong ya, kosong. Karena apa-apa nih. Geger sampean tak perut seret tak lebokno kene kok ono pakune, ono belinge, ono macam-macam ini lho nggih. Jenengan berhubung gak tahu trike, akal sampean saged nrimo? Mboten saged. Mboten saged. Iki berarti ilmu trik, non medis trik. Biasanya awak dhewe ngarani sulap-sulap ngoten ya. Kita yang tidak tahu trik pasti takjub. Pasti heran. Tapi kalau jenengan tahu triknya biasa. Wis ngeten iki yo sik berlaku di tengah masyarakat. Apa tujuannya mereka hanya satu? Golek sandang, golek pangan. Walaupun diewangi nipu ya, enggak masalah. Ngoten trik wau lho. Wis. Tapi ono maneh sing non medis sing ono hikmah. Hikmah. Niki ahli mukasyafah, ahli karomah. Punya seperti itu. Tapi semuanya bah dokter sing medis, bah non medis, bah hikmah, semua sing nyembuhno sapa? Allah. Hikmah jenengan iki mau duweni satu karomah. Jadi ana wong nambakno keluargane lara. Yi anu kula sakit. Oh nggih, pun. Kelawan dzikir jari ambek siri jenengan punya karomah sebagai istiqomah terus niku. Allah memberikan karomah. Diijabahi. Ya Allah, mugi ya obat teko penyakit lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Loh kok ya waras? Akal lak men saged nrimo to? Mboten saged. Ngene iki bisa terjadi. Iki berarti ilmu hikmah. Wis. Sedangkan ajaran Rasulullah di dinuk tauhid itu tidak menyentuh niki. Mboten menyentuh niki. Ini proses dzikir jahri ambek siri. Endingnya di makom mukasyafah. Tetapi jikalau ajaran dinuk tauhid dikira munggah satu tingkat. Ini Pak yang tidak dibuka di dunia syariat dan di dunia thariqah. Karena kelasnya bedo. Lah inilah yang ku maksud dzikir, inilah yang ku maksud bego tadi. Inilah kuncinya Anda bisa masuk di makom musyahadah, makom makrifat bertemu Allah Subhanahu wa taala. Nek niki mboten sampean gecoki, sampean belum mendapatkan dzikir sirrul asrar, mohal jenengan kali kula ruh iku bisa masuk di dalam makom musyahadah. Allah dawuh nek nggone surat Al Imran ayat 31 delok. Di cross check Al Imran ayat 3 dosa setunggal. Ngeten kesimpulannya. Manakala ruh itu sudah bisa melepaskan pohon itu yang dicintai ruh. Ruh itu sudah melepaskan apa yang ruh cintai yang disebut hubbus syahawah, dijawab yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Rasulullah mengatakan yuhibbukumullah, Allah akan menerima cintamu. Loh, iki berarti kekasih. Allah akan menerima cinta sampean kali kula dijadikan sebagai kekasih manakala ruh ini sudah melepaskan pegatan ambek cinta terhadap selain
Allah. Ojo salah paham ngaji iki. Sampai nek salah paham mulih bojo dipegat, anak ditinggal, mergawe ditinggal. Bukan itu, urusan jasad, urusan ruh. Cintailah istrimu, suamimu karena Allah. Artinya di dalam istri, di dalam suami ada Allah mboten. Lah ruh sampean, nyawa sampean iku hanya bercinta terhadap hidup itu. Ngoten maksud kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus caranya bagaimana, Gus? Kula saged bercinta dengan hidup itu. Yang hidup itu tidak hanya di dalam diriku, tapi di luar diriku. Bisa di istri, di suami, di anak, di pekerjaan, di syahwatut dunya. Kabeh di situ ada Allah. Pun tak duduno kuncine. Coba sampean praktek nih ya. Sak mampu panjenengan. Ngeten. Contoh iki, waktu sholat. Akal sampean iki gak usah melok-melok. Hanya hati. Hati jerone ati sampean ono perasaan, Bu, Pak. Ada rasa, ada iman bahwasanya tanpa Allah di dalam dan di luar dirimu, Anda tidak akan bisa rukuk dan sujud. Betul? Sibukkan hatimu untuk merasakan adanya Allah di situ, yang menggerakkan dirimu ketika saat sholat, menggerakkan dirimu ketika ulek-ulek wong wedok, menggerakkan dirimu ketika kau menyangkul, menggerakkan dirimu kau ketika menjual belikan barang, menggerakkan dirimu ketika kau di kantor. Sibukkan hatimu dengan perilaku yang seperti itu. Manakala zikir sirul asrar rasa iku mudahnya berkembang di dalam hati sampean, didorong dengan zikir khafi, zikir siri ning ati ngucap Allah, Allah. Mengapa tidak kau ucapkan? Paham nggih? Kalau tidak kate ucapan, sampean langsung bisa hati iku merasakan hidup Allah iku yang berperan langsung mawon. Pun nek gak tahu wis praktekno waktu sholat doa isi. Tak jamin sholat sampenku saya suwe, lama kelamaan tambah baik. Gak gampang ati sampean, akal sampean kelingan perkara sakliyane Allah. Manakala kau sibukkan terus hatimu zikir sirul asrar. Sirul asrar iku jenenge, prakteke iku ati sampean ngeroso, rasa iku iman, meyakini bahwasanya napas keluar masuk sing nglebokno lan sing ngetokno ya urip, mripat ketok perkara sing ngetokno ya urip. Berarti urip iku tenguk-tenguk ning mripat, urip iku ya tenguk-tenguk ning kuping, akhire kuping krungu swara. Urip iku ya tenguk-tenguk ning jantung, akhirnya jantung bisa berdenyut. Urip iku tenguk-tenguk ning paru-paru, akhirnya isok mlebokno lan ngetokno napas. Wis iku sibukno. Mulai saat ini sibukno ati iku koyok ngono. Aku yakin lama kelamaan yang namanya sajarah inggo kering akhirnya mati. Tergantung Allah engko jebole mateni lewat ya apa tah dijebol ket nisor langsung lep diilangi, apa tah ket nduku diketok akhirnya nisor iku mang dibuang. Iku urusane Allah. Sing penting roh panjenengan kali kula tetap berupaya zikir tersebut. Ini caranya panjenengan kali kula ketika saat di dunia gelem nglakoni ngene, tak jamin matimu husnul khotimah. Ingat, di dalam kitab Hikam karangan Syekh Ibnu Athaillah iku dawuh ini, amalan setitik tatkala dibarengi makrifat nang Allah, klik
ati nang Allah aja dianggap cilik. Iki bobote luwih antep, beratnya lebih berat daripada jenengan melakukan amaliyah besar mungguwe manungso salat mulai cilik sampai tuwek gak tahu leren, sedekah mulai cilik sampai tuwek gak tahu leren, haji cilik sampai tuwek gak tahu leren, tapi tidak dibarengi ati makrifat Allah si luwih apik sing ngarep mang. Wis iki rumus. Jadi menurut kula amaliyah titik sing penting makrifat terhadap Allah. Apabila itu besar lebih baik. Tadi dikatakan amaliyah sedikit disertai makrifat Allah, jangan kau anggap sedikit mungguh Allah. Jangan kau anggap ringan ing mungguh Allah. Ini lebih berat, lebih besar daripada amalan-amalan yang besar dan banyak tapi tidak dibarengi makrifat datang Allah. Terus dibarengi apa? Krono benti sawang menungso, krono benti wahno menungso, krono tendensi ben oleh ganjaran ukeh, krono benti lebokno surga Gusti Allah. Lho, iki si ana tendensi kaya ngene si apik sing ngarepang, Pak. Tapi bukan berarti jenengan ngambil kesimpulan wis titik ae gak apa-apa jari Gus titik ngalai kawati terus gak amal, ya gak ngono. Terus tondo nek amal iku makrifat iku ya apa? Pun yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Ning ati sampean iki gak merasa jenengan iki sing amal. Iso amal gak krono teko awak sampean iso amal enggak. Justru ning ati sampean iki mang muncul sing duweni amal, sing iso amal itu urip ning awakku. Sinten wau? Allah ta? Lah ngoten nggih? Allah. Pun yen iki tondo yen iku amal sing bersamaan makrifat dateng Gusti Allah. Wa ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Orang-orang yang hatinya ketika amal makrifat Allah, dia tidak pernah menerka bahkan beriman kalau yang amal dirinya tidak. Kebalikannya, bahkan semuanya munculnya amaliyah itu datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah amal sing endi sing dimaksud? Sembuh warang, Pak. Sampai ngerti nekeran? Nekeran nih kalau dulu narik cili niku amaliyah yon, amal. Jenengan ambekan rokokan amaliyah. Mpun diwastani amaliyah iku salat tok, zakat, poso, haji tok mboten. Sedaya apa sing dilakoni iku kesebut amal utawa amaliyah. Sing penting ati sampean makrifat nang Allah. Nek pancen kaya ngene terus menerus jenengan istiqomahno, aku wis wani ngomong mesti sedo jenengan husnul khotimah. Sebab ikilah bedanya antara pandangan syariat dengan hakikat. Nek syariat itu masih memakai insya Allah. Insya Allah itu ada dua. Insya muga-muga ngersakake sapa Allah, insya uga enggak. Tapi nek pandangan hakikat hukumnya mesti. Mpun diwastani disi kersa lho mboten. Mesti. Iki rumus pun. Rumus iya nek gak ana gunungan. Jenengan husnul khotimah saged dilihat tondo-tondone. Siji ngikuti Rasulullah apa gak? Loro nglakokno lakune apa gak? Telu berzikir nang Allah apa gak? Wonten mriku.
pun iki ning donya mesti jenjem ning ati. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya berzikir itu menjadikan ruhmu, hatimu tentram, damai. Wis iki ning donya. Terus ning akhirat setelah jenengan mati, ruh mati semuanya, bagaimana mereka yang keadaannya ketika di dunia menolak ajaran Rasulullah pun wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Barang siapa saat di dunia hati atau ruh ini masih samar terhadap Allah alias gelap, disebabkan karena ada pohon yang masih bercokol dalam hati, maka dia pun akan dalam kegelapan. Makanya munculnya alam barzah dari situ. Pertanyaan, Gus, apakah orang yang ketika di dunia sudah makrifat Allah akan mengalami alam barzah? Boten. Kalau yang dimaksud alam barzah itu adalah sebuah dinding yang mengurung ruh, secara hakikat tidak. Karena apa? Karena ketika di dunia barzah sampai kali kula niki wis dihancurkan. Akhirnya antara dunia dan akhirat wis gak ono bedane. Sebab nggak ada pembatas. Banyu kali tawar, engko nek wis kecemplung laut dadine piye? Isoke tutuk laut ya kudu mlaku lewat muara, lewat kaline dhewe-dhewe, ya ta? Engko nek wis tutuk laut nang muara dul, udah la farqa bainahum, sudah tidak ada bedanya. Artinya bener Cak, Bu, Pak, kita di dunia, tapi monggo hati yang sudah makrifat ini sudah tidak dunia lagi. Ini alam kekekalan apa? Akhirat. Bener jasadnya masih ada di dunia, tapi ruhnya sudah di akhirat. Karena apa? Barzahnya sudah hancur. Penutup antara ruh dengan Allah yang disebut barzahun itu sudah hancur. Iki miturut kacamata hakikat. Tapi menurut kacamata syariat, siapapun harus masuk terlebih dahulu sebelum ke akhirat, masuk dalam alam barzah. Iki pandangan syariat. Itulah keterbatasan di dalam syariat, kita berpikir, bertafsir itu dangkal, Pak. Dangkal. Laksana air sungai terbatas. Tapi coba kalau kita masuk ke Bahrut Tauhid, lautan Tauhid, segoro tuyone iku wis melebihi batas. Makanya sampai wis iso jawab Pak, sampak biyen sampak saiki opo banyu laut kok mesti asin. Padahal yo gak ono sing nguyahi. Wis terus jawabane. Wis sampean delok iwak ikan yang hidup di laut air asin, ikannya asin mboten? Kok iso? Maka siapapun orang kalau ruhnya sudah makrifat, ditaruh manapun tidak ngefek. Dibentuk ditaruh ekonomi melarat gak ngefek. Dibentuk ditaruh ekonominya sugih utawa kaya ya gak ngefek. Hatinya tetap untukmu ya Allah Rabbi. Wis, nggak ada yang lainnya. Paham maksud kula? Jadilah ikan seperti ikan di laut. Ketika diletakkan di air yang asin, dia ketika dimakan tidak terasa asin. Tapi dos pundi nek iwake mati? Asin mboten? Asin. Lah, disinilah Pak, berarti barometer nek iwak bongko dadi asin, nek iwake urip iku ati sampean nek hidup iku yo gak bakal terpengaruh dengan kondisi apapun. Ala inna aulia Allah ya, la khaufun alaihim
walahum yahzan. Para kekasih Allah itu Pak Bu, wis gak ngefek ditaruh melarat sugih, jadi presiden, jadi bupati, jadi camat pun gak akan mempengaruhi hatinya pada Allah. Itu tetanda kalau ruhnya hidup. Artinya ruhnya itu sudah kesebut hidup. Ruhnya sudah kesebut hidup. Wis. Sebetulnya banyak orang yang hatinya mati tapi tidak merasa mati. Ada orang yang hatinya hidup justru dia merasa mati. Siapa? Beliau-beliau yang sudah dijadikan Allah sebagai kekasihnya. Mengapa dia dijadikan Allah sebagai kekasihnya? Karena dia mau untuk melepaskan cintanya hati terhadap selain Allah. Dengan cara bagaimana saya bisa melepaskan dan menjadi kekasih Allah? Az-zikru wadhkuru isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Esuk, awan, sore, bengi sibukno atimu zikir sing tak sebut ngarep mang. Paham nggih? Pun niku. Pun niki kula titip tur yo tak wariski nang sampean zikir kanggo bedol sajarah utawa marot, penyakit atau pohon yang bercokol di dalam hati. Pertama praktek nosak jeruni sholat, nanti joboni sholat nggak didik. Intinya pada akhirnya esok awan sore bengi sibukno atimu hanya berzikir pada Allah. Kesimpulan mereka yang ketika menolak ajaran hakikat di dunia sudah jelas, lebih-lebih di akhirat. Syariat mengatakan mereka yang kebuku orang ingkar, dia akan masukkan dalam azab Allah. Bentuk azab secara hakikat kita dimasukkan alam barzah dalam keadaan gelap gulita sambil menunggu ila Madan wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun, sampai hari kebangkitan. Berarti ngenteni dina kiamat dibangkitno terus engko digonang padang maksar iki dalam keadaan buta, tidak tahu apa-apa, bahkan disuruh untuk berjalan di atas siratal mustaqim, dia pun dalam keadaan gelap, mesti kecemplungi. Bahasa syariat itu seperti itu. Lah hakikate jenengan iki gak iso tutuk Gusti Allah. Akhirnya sengsara, aku sengsara. Di situ terus sengsara. Makanya nyun sewu, kadang kita waktu tidur diimpeni Mbah Buyut lah ngono nggih. Bapak, ibu, kita dalam keadaan piye? Ya iku ndudono salah siji keadaan orang tua kita. Makanya ketika beliau-beliau itu sudah sampai di situ, hanya satu yang dijagakan. Dijagakan ya. Diharapkan apa? Awaladun solihun yad'ulah. Doane anak soleh. Anak soleh itu anak yang hatinya sudah makrifat pada Allah. Niki anak yang soleh pun. Jadi kesimpulannya baik di dunia maupun di akhirat, resiko bagi mereka yang menolak ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di jalur dinu tauhid ini. Antisipasi ini dengan adanya keterangan seperti ini Bapak Ibu, mumpung kita masih ada kesempatan, lekaslah kata Rasulullah, wad'u ila rabbik, udah kembalilah ruhmu terhadap Allah. Carane fattabi'uni, ikuti aku.
ikutono ajaraku dino tauhid yang saiki digawa oleh guru-guru kita akhirat. Itulah tabi'in as-solihin. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itulah apa yang bisa kami sampaikan terkait masalah resiko daripada seseorang yang menolak ajaran Rasulullah di jalur tauhid. Ya, kita masuk pada sesi tanya jawab dan dialog. Barangkali ada yang baru ditanyakan, monggo kula aturi. Monggo mikir barengke dipinek pisan pinekno karo pentile mergae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus sing badhe kula tanggeraken masalah bab salat. Nggih. Salat secara syariat niku 5 waktu. Jadi dalam hal makna salat yang luas itu bagaimana? Yang kedua, bagaimana cara mengekliknya kepada Allah? Bagaimana kita bisa ketemu Allah itu apa kita secara hakikat itu apa kita merasakan semuanya yang aktivitas itu adalah Allah? Apa seperti itu? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Secara lughat as-sholatu ay ad-du'a. Ad-du'a itu berarti nyuwun. Nyuwun berarti madhep ambek sing duwe. Secara istilah sholat adalah kita secara istilah dikawiti takbir, dipungkasi salam dengan maksud dan tujuan menyembah bertemu Allah. Secara komplit sholat bisa nyaklik menyang Allah. Apakah kita harus merasakan bahwasanya semua afal itu Allah? Betul sekali, betul. Cuman sebelumnya kita yang belum mengerti tentang sirul asror harus dijelaskan. Penjelasan inilah yang kami maksud sebagai ilmu sistem, sehingga bagaimana caranya merasakan dengan benar. Bagaimana sih merasakan dengan benar itu? Ini Pak, di dalam sirul asror itu kan ada 3 pintu, 3 tahap. Pertama adalah syu'arul basyiroh. Hati kita mengimani, percaya yang memiliki nama Allah adalah hidup yang ada di dalam dan di luar kita. Semua apa aktivitas yang terjadi hanya karena hidup itu. Nah, ketika kita merasakan ngeklik antara ruh dengan Allah lewat rasa, jenengan harus ngikuti rasa tadi. Wis, ikutono rasa. Yang rasa itu membuktikan ainul basyirah, membuktikan bahwasanya hidup itu wujudnya Allah. Allah dawuh gini, aku mujudno awakku lewat datku iku terhadap hambaku itu lewat nurullah. Nurullah itu kaun. Kalau di dalam kitab hikam itu disebut kaun. Kaun, kap wawunun. Artinya semua apa yang diciptakan Allah iku wujud dohiri Allah. Tapi duduk iku wujud nyatane aku. Bingung tak gak men? Bingung gak sih? Aku menampakkan diriku wujudku iku nang hambaku lewat semua alam yang kuciptakan.
berarti semua alam yang kuciptakan iku wujud dohirku. Tandane apa? Akeh jumlahe menungso ribuan triliunan sitoke kan sing padha. Sehingga dikatakan sifat wahdaniyah. Makna sawiji sing lahir dina iki ambek dina meneh gak padha. Tapi dudu wujud zahir makhluk iku wujudku. Iki bingung ya nih. Mau ngomong jare wujude ku ditampakno secara zahir rupa wujude makhluk kabeh sak jagat. Tapi kok terakhir ngomong wujude zahir makhluk sak jagat iku dudu wujudku. Wis, cek ini gampang ya. Cek ini gampang pemahaman ngeten Pak. Lampu niki duweni sinar, nggih. Dengan sinar ini kegelapan hilang, nggih mboten? Oke. Sinar iki omongane setrum Pak. Aku kuwi nek kepengin roh wujudku tak dohirno yaiku rupa sin. Tapi sinar iku duduk wujud asline setrum. Sampeyan nek kepingin semerap wujud asline setrum, jempoken kabel sing ana setrume. Apa yang terjadi? Sampeyan akan lalai bojo anak dunya. Mesti lali ya men. Yang ada adalah nikmat. Ayo sapa kene sing tau kesetrum? Sumpah nikmat. Utang lali, sembarang lali. Tapi ojo kebablasan rek. Jempok-jempok itu bukti tok. Artinya tidak bisa kau gambarkan. Yang ada hanyalah nikmat. Tetapi nek setrum iki sampean jebok terus gak sampean lepas-lepas. Yo kaku sampean. Akhirnya innalillahi. Gini carane tak urui. Tapi oleh meraktekno dilu ayah. Kepingin terus tok nih. Sampean kudu nggawe wang. Konco sampean godit. Engko tak jempok aku nek wis ngejer-ngejer sekali patenono. MC bini. Wis katakanlah 2 detik naik. Kepingin roh tok nggih? Kepingin roh tok rasane kaya apa sih? Terhadap hidup pun juga begitu. Siapapun ruh sampean kali kula manakala ditarik Allah di musyahadah laisa kamislihi sayun. Tidak bisa kau gambarkan. Bojo lali sembarang lali. Merga ya apa kok lali? Ilang. Sing jenenge sajarah utawa pohon yang bercokol di dalam hati. Asale pohone jenenge hubbus syahwah, ganti jenenge Allah di situ. Jadi hanya dengan rasa itulah Pak, benar Pak ya, untuk mengklikkan ruh terhadap Allah ketika sholat. Nggih, leres sampean. Terus wakumu lillahi qanitin, latih terus. Seberat apapun itu tetap jenengan kudu latihan terus, latihan. Makanya kula nek maknani bahasa wakumu akimi sholah, bahasa syariat kan jagalah sholat. Nek menurut bahasa kula latin terus sholat itu, latin terus zikir munang Allah untuk makrifat lewat rasa. Memang pertama kedua si kebingungan Pak, si bingung atau kok gak klik kayak terus latin. Sebab nyuwun sewu sing ngeklikno ya sapa? Lah ngoten nggih? Sing nglebokno ning musyahadah makrifat Allah ya sapa? Mek ngene tok tugas sampean kali kula roh cekelono zikir trapno urusan dadine kaya apa serahno nang Gusti Allah pun beres. Nggih, ada lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Gus, napa nyambung pertanyaan ingkang kula wau mengenai napa niku mengenal dhateng Allah niku saking dat sifat afal napa saking budi niku taklet wonten niku Gus. Nggih. Terus wonten kula natos mirengaken pengawasan niku kok wonten makhola ingkang wungelipun awaludini ma'rifatullah awalujibin al-insani ma'rifatun ilai istiqoni kan niku terus awaludini ma'rifatullah niku awal perkara urusan agama pertama harus kenal kepada Allah ingkang kaping kalih awalujibin al-insani ma'rifatun ilahi bagi manusia harus kenal kepada Tuhannya istiqoni dengan yakin di mana keyakinan itu kita kenal kepada Allah dari dat sifat akhlak apa saking budi Gus kalau kita cekap semua tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cara mengenalkan diri pada Allah, ruh pada Allah itu bisa lewat berbagai macam cara. Di situ ada zatullah, sifatullah, asmaullah, af'alullah. 4 perkara ini Bapak Ibu disebut hidup hayat. Nyuwun sewu, sing dimaksud zat iku adalah ruh dalam diri jenengan. Sing disebut asmaullah adalah umpamunang diri kita, ya umpamunang diri kita adalah aran manusia. Asma af'al gerakan, pergerakan, penggawaian yang ditimbulkan pada diri kita. Sifat adalah wujud wujud apa manusia kamil. Nah, semua ini dijadikan satu namanya hidup. Nah, kita untuk mengenal Allah, kita ruh maksudnya untuk mengenal Allah lewat jalur nopo mawon saged samai kene, basori kene, kalami kene dan lain sebagainya dan semua kula rumus kula jadekno siji plek cek angel-angel lewat dzikir rasa iku nyatakan semua apa yang terjadi itu karena hidup tengriku. Memang Pak awaludin ma'rifatullah tentang beragama harus ma'rifatullah. Sebetulnya ruh niki sebelum ke dunia itu sudah ma'rifat pada Allah. Ingat enggak jenengan waktu sebelum ruh ini ditiupkan ke jasad, ruh ini sudah berdialog langsung pada Allah. Ya arwahi, umpama tak lengkap no, alastu birobbikum, betulkah aku Tuhan? Lah ngoten nggih. Terjemahane alastu birobbikum itu bisa jadi tetep enggak awakmu iki nyembah mujo muji mung dateng aku, madep dateng aku. Akhirnya roh sampean kali kula sing wis akil balik iki jawab bala syahidna, nggih syahidna syuhud sapa ingsun dateng jenengan. Artinya nggih kula beto amanah niki tetep kula jalakno sesuk. Akhirnya bagaimana? Kita ketika akil balik Allah memproses khalifah fil ardi wa id qala lil malaikati ini ja'ilun fil ardi khalifah. Diteleh ning bumi jret otomatis sampean kali kula dihadapno pirang-pirang persoalan. Kan dulu sudah saya katakan ketika jenengan kali kula memasuki alam atau zona baligh, jiwa itu diceluk Allah. Ruh apa je nafsu itu diceluk. Rino su. Tak ujine si Kai. Dia pernah mengatakan
terhadapku selalu setia padaku. Tak ujine lewat awakmu ya nggawa hubus syahwah. Kira-kira dhewek iku mang tetep nang aku apa ngalih? Apa yang terjadi, Pak? Kita akan berpindah cinta, nggih mboten? Kita akan ganti pujaan, ganti penyembahan, ganti penyuhutan, penghadapan. Sehingga mengapa syahadat itu sebelum ilallah adalah ilaha, ada di situ. Inilah proses kita digodok ning syariat itu di situ. Dihadapkanlah berbagai macam Allah, wakeh Allah. Kalau nek ngene iki eling kali Mbah Ghazin, Kediri Pondok Ringin Agung. Beliau pernah dawuh ngene, "Le, Allahku iku gak padha mbek Allahmu." Yo, kula kaget, Pak. Kok gak padha? Allah loro beke. Terus jawab, Allahmu iku sak pirang akeh. Nek Allahku gur sitok. Ini ki gak ngeluh apa kira-kira? Ngeluh. Ternyata maksudnya Allahku wakeh niki Pak ya. Rupa, bojo, anak, dunya brono. Tapi Allah beliau tunggal. Apa? Hidup. Kita akan bisa ke hidup manakala meninggalkan Allah sing wakeh iki. Lah prosesnya ngoten Pak, zikir mau. Uzlah. Wiritane zikir wau. Teng mriku. Oh ternyata kaya ngeten nek. Nyun sewu. Kita diuji Allah lewat hubus syahwat nafsu. Akhirnya jiwa yang berbentuk nafsiyah amarah iku masuk terhadap diri kita, membawa yang namanya hubus syahwat. Terjadi Pak. Wis. Akhirnya di situ dikatakan benar awaluddin ma'rifatullah. Kui beragama kudu makrifat Allah. Lah, makrifat iki di dalam proses ada dua Pak. Siji makrifat kenal Allah nama. Kedua makrifat pada Allah yang memiliki nama. Saya akan tahu Siti Fatonah. Ngono. Kalau niki dikenal no Pak, ambek konco kula. Gus, aku ono cah. Arek iki koyoke berawakmu. Awakmu jan seneng. Sapa jenenge? Siti Fatonah. Jenenge sik ditutuno. Lah, setelah saya mendapatkan kenal namanya, tak cari namanya Siti Fatonah. Wonten mriki Fatonah. Ngapunten nggih. Bukan maksud teng mriku mboten sebuah percontohan mawon. Rencang kula ndodono omahe ngadep ngalor. Ngarepe ana kerambile telu. Ciri-cirine areke ngene-ngene, akhire kula parani. Lah, berarti kula syariat kula munggah ning hakikat, dengan ilmu hakikat ciri-ciri iku nduduhno ning makrifat. Akhire kula mlebu omah. Assalamualaikum. Jenengan Bu Fatona, Mbak Fatona. Oh nggih kula. Nggih. Akhire kenalan wujud apa? Wujude si Fatona. Bukan namanya. Tidak hanya namanya, tapi yang memiliki nama Fatona. Kira-kira mbok jah ibu Fatona apa iso ngaku-ngaku aku Fatona? Saged? Mboten saged. Tetep mbok jah ya mbok jah, Mbak Fatona ya Mbak Fatona. Mboten saged, keliru. Nah, disinilah maksudnya awaluddin ma'rifatullah temriku. Ada proses makrifat kenal sik nang Allah nama. Akhirnya kita dikenalkan di dalam ajaran Rasulullah disebut syariat itu. Bismillah. Surat pertama Al-Fatihah ayat pertama. Bismillah kelawan nyebut asmani Allah. Asma berarti Allah niku asma. Dikenal nasi iki asmane alladzi khalaqa fis samawati wa ma fil ardi. Ya iki
Allah iku he wong Islam jenenge pangeranmu. Mula sok nek ditakoni malaikat mungkar nakir marabbuka, sapa jenenge pangeranmu? Jawaben Allahu Rabbi, Allah iku pangeranku. Iki jeneng harus dilanjutno ning hakikat supaya makrifate wujude Allah. Sebab kalau sudah sampai di sinilah, inilah wujud al-haq, makrifat al-haq itu di sini. Lah, kita melihat kenyataan di lapangan, mandek makrifat nama, belum bisa makrifat terhadap zatnya yang kami sebut sebagai hidup. Karena apa? Tak tutup nih. Zaman Rasulullah sampai zaman Abu Bakar, Utsman, Ali, ahli kitab sing berontak tentang ajaran hakikat itu gak patek kuat. Jadi gak wani. Tapi ketika Sayyidina Ali, mohon maaf, iki ahli kitab sudah kuat nentang, akhirnya Sayyidina Ali dawuh, aku duweni sakarung ilmu manakala tak jabar kining umum pasti aku dibunuh. Terjadi mboten? Terjadi. Hasan Husain terjadi mboten? Terjadi. Loh, mulai saat itulah Pak Bu sampai tahun 2014 dek wingi iki batas. Ulama-ulama sing wis ma'rifatullah ketika ngebabno koyok ngeten iki dingker ibarate ngelmu digegem dilebokno kotak, kotake dikunci, dilebokno lemari, lemari dikunci. Hanya satu alasane, takut fitnah. Lah, di tengah-tengah mulai zaman itu sampai tahun 2014 ada dua figur yang mencoba meniru Sayyidina Ali, al-halad. Ana al-haq la fi jubati ilallah. Mengatakan aku iki Allah. Akhirnya bagaimana? Dibunuh toh? Di Indonesia Syekh Siti Jenar. Seperti itu. Lah, iki sudah melewati 2014, gak apa-apa. Karena diproses awali iku. Lihat surat Al-Anbiya ayat 25. Bagaimana wama arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi. Muhammad, kata Allah, aku tidak akan mengutus utusan mulai dari Adam sampai awakmu illa nuhi, kecuali saya bawakan wahyu situ iki. Kau harus berani ngajarkan terhadap umatmu wahyu situ. Apa itu? Ilaihi annahu la ilaha illa ana. Wis. Fa'budun, tidak ada Tuhan kecuali aku. Kok ono papan tak tulis, Pak? Ya. Tingkatan tauhid kan pertama la ilaha illallah. Kedua la ilaha illallah. Ning Quran ketiga la ilaha illa anta. Terakhir la ilaha illa ana. Yes. Artinya yang bicara ana itu bukan al-khalat makhluk. Al-khalat itu makhluk nama. Allah itu yo nama makhluk. Lah, isine sapa iku? Lho ngoten lho niki. Mukhlason iki makhluk. Jenengan makhluk. Di dalam dan di luar sampean iku hidup itu sinten? Allah lah. Hidup itu. Makanya Muhammad ajarno umatmu itu supaya bisa sampai ke makrifat Allah, makrifat padaku. Tidak ada Tuhan kecuali aku. Artinya di dalam diri jenengan akan bergelora akunya Allah, manakala jenengan selalu berzikir sing tak sebut wahulu.
Wis cek diproses Allah dhewe teng mriku. Jadi kalau kita ngomong proses tidak ada Tuhan selain Allah, iku waktu ono TK syariat. Terus diteruskan tidak ada Tuhan kecuali Dia, ikut di thariqah. La ilaha illa huwa. Makanya dikiri huwa Allah. Dia berarti tidak di sini, Pak. Kalau kita ngomong Dia tidak ada di sini. Tapi tahapan yang ketiga, la ilaha illa anta, Anda, berarti di depan Anda. Iku muraqabah. Berarti di dalam hati sampean telah merasa dan sadar yang menggerakkan sampean merasa digerakkan Allah. Gak iso gerak tidak gerak sendiri. Sampean merasa selalu diawasi Allah. Itu karena sampean iku syu'arul basyirah, meraktekno ngrasa dikir rasa wau. Loh, niki nek diteruskan akhirnya sampailah la ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan kecuali saya. Kalau saya berarti tidak ada yang lain. Nek anta ono anak ono anta. Anta itu di depan, mboten jauh di depan. Panjenengan berarti ngene iki di depan. Tapi nek ana wis gak ono anta, wis gak ono liyane. Ana maksude sing dawuh iku hidup, Pak. Bukan ruh niki. Ruh niki sampun lebur, sampun hilang. Iku namanya makrifat pada Allah. Jadi memang betul awaluddin ma'rifatullah. Makrifat pada Allah prosesnya lewat syariat. Diteruskan di hakikat sampai dumugi makrifat. Cuman kebanyakan umat Islam khususnya gadoke mandeke ning thariqah tok. Thariqah iku dalan, sampean syariat iku tumpaan sistem ilmu, terus tumpaan sepeda. Ya, sepeda mlaku-mlaku ning dalan gak duwe tujuan, iku jenenge nang ndi? Mubeng. Mangkane nyuwun sewu. Sinten mriki sing sampun mlebu thariqah pada umumnya sampai njeleput puluhan tahun gak iso makrifat, Pak. Karena apa? Karena ruh kita masih diberikan zikir untuk merotoli godhong, merotoli tangkai, sedangkan oyot gak dijebol. Mboten saged. Engko cukul maneh gak mari-mari. Tadi saya katakan zikir jahri siri atau khofi itu endingnya di makom mukasyafah. Zikir sirul asar endingnya di musyahadah. Memang secara aklamasi kita solo iku nuju wusul ketemu Allah. Jenenge wusul iku nang Allah. Tapi apa yang terjadi pada diriku, Pak? Ternyata alam-alam makhluk yang ditemukan belum bisa sampai pada la ilaha illa ana. Mboten saged. Wedi. Mboten dibuka-buka, ya apa gak wedi. Wedi dihukumi kafir zindik dan lain sebagainya. Ternyata kalau gelem resno di jalur hakikat akan bertemu namanya dzikir sirul asrar. Dengan begitu kemamangan asyak dalam hati ini akan hilang. Akhirnya nekat melebet ning musyahadah. Keluarlah innani anallah la ilaha illa ana. Itu bahasa Quran surat Toha ayat 14. Nek sing ngarep mang surat Al-Anbiya. Jadi inti daripada semua ajaran Rasulullah hanya di dalam surat Al-Anbiya ayat 25. Apa? La ilaha illa ana. Di belakangnya ada kalimat fa'budun. Kui nyembahmu akan bener nek ana. Tapi prosesnya itu la ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, terakhir la ilaha illa ana. Umpama takok, kesuwen kula ngoten langsung ana ya apa?
engko ae tak bisiki nang jero. Nek tak omongin ning kene, mohon maaf. Yo bukan berarti aku gak gelem diprotes wong, gak. Padha mbek ngene. Sampai nang Mojokerto silahkan liwat jalur atas lebih cepat, darat silahkan, laut silahkan, terserah. Nyun sewu, kalau kita sudah ngaku si Salik Solo nuju Wusul, biar gak mempengaruhi perjalanan sampean, gak usah ngelokno wong lewat dalan sing gak podo ambek kita. Paham nggih? Ojo, temen ojo. Nyun sewu, nyun sewu. Ana wong iku mang gak gelem zikir nok nggon khusus umum toy. Dilokno, ojo. Sebab ngene nyun sewu. Tatkala kita masih gegeran ning tengah dalan, royokan beneran dalan, iku tetondo jenengan gak iso wusul. Gak bisa. Sebab nyun sewu, iki justru akan menjadi bumerang terhadap kita, menjadi hijab terhadap diri kita, mengatakan bahwasanya jalanku yang benar sedangkan orang lain salah. Iku podo karo awak dewi nyalahno Gusti. Lah wis seru ngono kok. Bahasa thariqah sing nasabandi aja ngelokno sing lainnya. Ngoten. Terus sing NU aja ngelokno Muhammadiyah, Syiah, Sunni, terserah. Kalau semuanya substansinya adalah ke Allah, mengapa tidak? Mengapa harus bercerai-berai? Jangan. Tapi saya ingatkan, Anda tidak akan sampai pada Allah manakala Anda tidak mengikuti sistem Rasulullah ini. Apa? Harus menerima ajaran tinut tauhid, kecuali lagi ya gak iso ngomong istisna, dikecualikan. Ana wong sing gak belajar koyok ngono langsung makrifat Allah wonten. Engko ae tak omong ning jero. Ya apa? Demono saiki? Demono saiki? Wis. Sampean iku ditepeng Allah sebagai istisna, dikecualikan. Biasanya jenengan iki gak lewat proses-proses sing kula omong mulai awal sampai akhir mang, sampean dijadapno Allah gendeng. Wis iku urusane Allah. Jadi sampean ya wis gak mengikuti aturan-aturan manusia saenake dhewe. Tapi iki gak kena digaen-gaen lho ya. Mboten. Kalau Allah ngeker wong si A iku, ya udah. Orang lain meniru mboten saged. Mboten saged. Mboten saged. Ya udah. Jadi sampai niki nureken you. Anda tidak ngereken mereka-mereka. Masih dilokno model ya apa? Ya guyu. Lah wong gendeng kok lokno ya guyu ae, turut dalan. Liyane padha seneng ambek anak bojone gunung blakrak. Ada ana ning sore jembatan. Mbuh ambek ngitung-ngitung watu ngono. Iki gak kena, sing tak maksud gak digaen-gaen nggih. Mengapa mereka seperti itu? Allah telah mengangkat pohon ya di dalam hatinya ataupun di akalnya. Nek sing satu lewat proses mang ngangkati ning ati, akali mboten. Nek sing niki jagate ati, pohon mau ditarik Allah dibedol, akali yang ngono padha. Gak iso dijak komunikasi mboten saged. Lah disinilah orang yang diistisna no Allah. Wis. Iki ono cerita. Dulu Syekh Khalil Bangkalan, kenal nggih? Waktu dia remaja mondok nang siji pondok, iku dijak kiai ini sholat ambek santri-santri. Lah si Khalil
ngguyu mekakak-mekakak. Waktu sholat iki lho, nak mburine yai ning ngguyu mekakak. Lah santri-santri liyane iku piye Khalil iku? Kok ya sholat gak ndek tata krama ambek kiai ini kok ngguyu mekakak-mekakak. Lah kiai ini ya semera wong imami. Bar salam, Khalil nang dalem. Nggih Yi, nang dalem. Lah apa mung kok ngguyu mekakak-mekakak? Kula niki lho semerap jenengan sholat iku nyuwun wakul. Ngerti wakul? Ngene sego niku lho, wakul. Terus jawab, iya Lil aku mangko teng luwe. Salat eling bunyaimu mang. Wis nyiapno sego. Lah, ini yang perlu kami tegaskan. Itu bukan laku makrifat, iku laku mukasyafah, Pak. Ya. Bojok utawa wakul iku lak makhluk toh. Nek makrifat iku nang Allah bukan ngoten. Jadi perlu saya tegaskan. Itu di alam mukasyafah. Jenengan dibukakan kegaibane makhluk niku wau. Dadi roh apa sak jerone atine kawula mang rupa wakul sego mang. Dadi kiai ini yo gak mboten anu, mboten muring-muring, mboten guyu. Iya Lil, aku yo waktu sholat iku ketok sego. Mergahe mang arepe sholat disiapno bunyaimu sego. Lil mangan Lil, luntung ya. Hati Syekh Khalil boleh melok mangat. Loh, iku bukan makrifat, Pak. Iku alami mukasyafah duduk musyahadah. Sebab ketemu makhluk, gaib makhluk bukan ketemu gaib Allah. Paham nggih? Di sini kami tegaskan sebab bahwasanya banyak masyarakat yang mengatakan bila mana seseorang tahu sesuatu yang terjadi itu sudah dituduh waline Allah. Mohon maaf ya. Waline Allah tanda itu tidak di situ. Tandanya waline Allah dia tidak merasa jadi wali. Di dalam dirinya sudah tiada dirinya. Itulah walinya Allah. Tapi bila mana dia kok ya tahu sesuatu yang akan terjadi, iku bonus. Bonus di mukasyafah. Kadang-kadang ini bonus di mukasyafah. Gusti niki awane panas Gusti. Ya Allah sampean paringi udan. Kok dirutuhno udan? Berarti itu mukasyafah. Berkai udan ikut termasuk si klebu makhluk. Paham nggih? Nggih, wonten melih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Gus ingkang pun sampaikan Gus Mukasan niku napa saking surat Toha innani annahu la ilaha illana niku napa termasuk syahadat muta'awalah, syahadat Allah datang Allah kiyambak napa pripun nggih Gus? Niku sing kletak-kletaken sing kaping kalih niku napa alastu birobikum niku napa termasuk musyahadah ingkang katengah-tengah. Terus mutaakhirah pesyahadat kalih niki leres napa mboten nih Gus niku? Kinten kula kinten cekap semanten Gus kula dangletaken. Nggih. Innani anallah. At-Toha 14. Nggih niku syahadat tunggal. Berarti si nyawang Allah itu Allah sendiri. Leres. Sedangkan alastu birabbikum niku proses muraqabah, proses syahadat hakikat menuju makrifat. Itu proses hakikat menuju makrifat berarti proses menuju syahadat tunggal. Dikatakan proses muraqabah
ada yang menghadap, ada yang dihadap, ada yang bicara, ada yang bicarakan. Makanya di situ faqalu bala syahidna. Nggih. Kula tetep suhud nang jenengan. Iki proses. Lah, detik-detik koyok ngene iki posisi kita hati di mana? Di zikir sirul asrar, di pintu syu'arul basiroh. Ada yang merasakan, ada yang dirasakan. Ada dua, Mas Ian. Iki syu'arul basiroh. Kalau ini sudah selesai, ainul basiroh, bertemu, melihat. Artinya yang melihat dan yang dilihat itu satu pelaku. La ibsorun wa mubsorun wa basorun. Yang melihat sudah tidak ada, nama yang dilihat, mata untuk melihat sudah tidak ada. Gini kising kalau maksud syahadat tunggal. Apa? Yang melihat Allah itu Allah sedih. Asale teko roh nama mang muraqabah syu'arul basiroh. Lah, tujuan syu'arul basiroh adalah menafikan semua perkara selain Allah, termasuk aran roh, karena roh itu makhluk. Iki kok fana kabeh. Nek wis fana kabeh gampange tak omong syahadat tunggal innani anallah iku sing nyawang ambek sing den sawang satu pelaku. Paham nggih? Nggih, terus ada lagi. Sampun cukup? Sampun Bu, Pak? Nggih. Nggih. Pak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Monggo kita tutup sarana doa. Mudah-mudahan semua apa yang telah dijabarkan Allah terhadap kita betul-betul tidak hanya membuahkan satu kefahaman menjadi ilmu yang bermanfaat, tetapi juga Allah menghendaki kita untuk mengamalkan ilmu tersebut. Lahumul Fatihah.